Kuyuk dah corona begini mau gimana? Duit udah pada habis. Baru cukup buat beli kopi. Iya, begini udah kering banget ini. Kemudian kita nyolong di rumah si Subur. Ngapa nih emang? Bujuk dah, TV si Subur di depan rumahnya sengengkean. Emang lu udah lihat? Yaudah kalau banyak mah kita ambil aja atuh. Yang beneran tapi, jangan yang rongsokan. Gas lah kalau begitu. Kebetulan pisan ada sarung, kita bikin ninja-ninjaan. Iya ini. Ayo, ayo nih, udah jadi nih. Jalan dah, ayo. Udah ya gas. Nah ini gue disuruh beli pampers, duit kurang lagi, calon nombokin ini gue. Udah, untung aja gue udah megang duit ini, gue capan. Lihat deh. Simpen dulu dah. Beli pampers dulu dah. Ah, itu ada Aang itu, ngapain itu? Eh Ang, ngapain lu? Ini gua ngeronda, Ronda. tugas dari RT. Malam malam minggu ini orang-orang pada ngapel. Ya bener. Dah, mau Gua mau gua ngeronda gua. ini. Sian amat lu. Iya dah ini. Sabar ya, sabar. Ya lu kemana lu? Nah ini gue pengen beli pampers nih. Buset, warung nutup ya? Lu lagian. Lu udah bilang-bilang sama gue lu. Lah, kan gua nggak tahu kalau lu Nggak pengen tahu. Ah, lu. Kali dah itu warung decop itu buka kali. Coba dah gua kesana dulu dah. Udah ya, Cok, ah, kita ngeronda lagi ntar RT kesini ntar kita diomelin lagi. Iya, ayo ah. Udah. Udah. Ayo. Dulu, dulu, dulu. Burung ada tuh. Ya, ada harganya itu mah. Kecilnya. Ya udah, ayo udah lanjut. Nyari lagi. Iya. Dan ini mah abang sepi banget. Gas ayo, TV si Subur no. Udah ayo, udah aja. Langsung aja nih, mumpung orang pada lagi pada sepi nih. Berang-berang buat tongkat. Capek. Eh salah. Berangkat dah ya. Udah tutup mukanya biar orang ketahuan ya. Operasi ini. Dimulai. Sepi ya nih. Ya, udah. Operasi pertama ini. Gua amanin lu yang operasi. Iya, udah. Aman nih. Aman deh. Udah deh. Ya, semoga ini. Waduh, apa nano? Cok. Sadar-sadar Bobo kayak TV. maling ngono. Bagus tuh. Oh iya, Cok, kayaknya no, Cok. Bobo Maling TV. dia, Siapa maling. itu? Wah, duh. Nah, Siapa itu? Lapor Ayo PRT, lapor PRT, lapor PRT. PRT, ayo lapor PRT. Ayo deh, Cok. Ayo, Cok. Assalamualaikum, PRT. PRT. Tuh ada maling PRT. Bobo TV. Mana? Tuh di situ tuh. Itu PRT. Mana PRT? Tuh, Iya pak, numpang nyolong TV-nya. siapa emang ini? Lah, tiga orang. Bawa dah ya, bawa, bawa, bawa. Bawa, bawa. Lu kan maling. Lu kan maling nggak PRT? Maling, maling PRT. Kejar, kejar. Kejar, oi. Terus. Kejar, kejar. Dulu, dulu, dulu. Gua gerah. Gua buka dulu dah. LOL. Eh, ini gue diomelin sama gue kali ini. Pampers habis ini gue. Ya ampun. Ya, Alhamdulillah deh ini mah gua lolos. Goblok banget aja non. Lah buset deh. Ini mah TV gua ini. Udah di mana lu? Lah ini mereknya Kari, bocah. Coba dah gua lihat dah. No, iya. No, bener kan? TV gua lu dapet dari mana ini? Ya, tahu nih si Ojan. Lah Ojan, Ojan. Lah, ini lu siapa ini? Kenal-kenalan sama Ojan. Coba. Iya. Buset lah lu Udin. Iya, Ya ketahuan lagi. ampun. Oh, ini mah gua kagak jadi punya duit ini. Ketahuan lagi sama orangnya.